Chronicle nihna bung 3. Temple lam patna. Huchiin Solomon in Jerusalem ah Moria tang, a pa David kianga Toupa kilakna Jebus mi Ornan phualzang David sehsa ah Toupa in a lam pan ta hi. A vaihawm kum lina, kum a kha nihna, a ni 2 ni in lam a pan hi. Pathian in lam dan ding Solomon in a ngaihtuah dan hichibang ahi. A dunglam tong teh dan ngeina in tong 60 ahi a, a vailam tong 20 ahi. A malam a in lim dunglam in vailam tan mah tong 20 ahi a, a sanlam 120 ahi a, a sung dangka eng chi kia a in a luan hi. Dantan lianzaw pen bangah meilah sing a thuap a, huai dangka eng chi kia in a luan a, huai ah tumsing leh khainiang lim a tuangsak hi. Huchiin a kilawmsak dingin bel suang mantam in a zem a, dangka eng bel Paravaim dangka eng ahi. Huai in bel kangte, bangte, a pial khangte, kongkhakte dangka eng in a luan a, bangte ah cherub limte a tuangsak hi. Mun siangthou pen a bawl a, a dunglam in vailam tan mah tong 20 ahi a, a vailam tong 20 ahi a, dangka eng chi ngen in a luan a, talent 600 a pha hi. A kilhna gikdan dangka eng sekel 50 ahi. Dantan tungnungte dangka eng in a luan hi. Mun siangthou pen ah cherub lim nih a bawl a, huaite dangka eng in a luan hi. Cherub khaten tong 20 a khak a, cherub khat kha tong 5 ahi a, bang a pha a, huan a kha langkhat leng tong 5 mah ahi a, cherub khat kha a pha hi. Huchiin cherub dang khat kha leng tong 5 ahi a, bang a pha a, huan a kha langkhat tong 5 mah ahi a, cherub khat kha a pha hi. Cherubten tong 20 khak in a kha uh a zak ua, a ding ua, insung lam nga in a ding uhi. Puanzak ding a dum puang, a sandup, a sanau, khauzang ngate in a bawl a, huai ah cherub lim a tuangsak hi. Dalkhuam nihte in mailam ah tong 30 leh tong 5 a sang khuam nih a phut ahi. Huai ah khainiang a bawl a, khuam dawn ah a vial a, theibuhfai 100 a bawl a, khainiang ah a khai hi. Temple mailam ah khuam a phut a, khat taklam ah, khat veilam ah, taklam a pen Jakin a chi a, veilam a pen Boaz a chi hi.